Nos ta meimei di un pandemia ku a afektá mundu i Kòrsou no a keda afó. Sinembargo, nos tin retonan ku 19 di mart abo tin ku definí ken ta bai goberná bo pais. Pa wak e lider ku bo ta simpatisá kaba? Pa tende su plannan pa nos pais? Pa logra papia kuné? Bo famia ta na altura kon bo lider tin pensá di solushoná boso problemanan? Probablemente e kontesta ta no pa mayoria di e preguntanan ei. E pandemia a limitá kontakto i esaki ta lógiko tambe, nos mester kuida otro. Teniendo kuenta ku e situashon úniko mundial aki, nos di CuraçaoTimes.com i Extra Productions, hasiendo uso di tur nos plataformanan sosial, a prepará un seri di entrevista. Nos a invitá tur lider ku ta bai elekshon i atraves di e entrevista aki Boso lo tende kon nan tin pensá di atendé ku tur e retonan den nos pais. P'esei ta importante pa bo skucha, evaluá i finalmente vota. Kòrsou ta Vota 2021 lo duna bo tur e kontestanan atraves di entrevistanan ku bo por wak via bo smartphone, kòmpiuter òf tablet i òf via bo televishon. Asina abo por tende nan splika kon nan tin pensá di hiba Kòrsou dilanti di bèrdat. Den di dos siman di febrüari nos ta lansa tur e entrevistanan. Kòrsou ta Vota 2021 ta start awor riba nos plataformanan www.curaçaotimes.com i www.extra.cw. Siguié.